Eisiau bod plismon achos dwi yn hoffi helpu pobl. So ti'n dal y pobl sydd ddim yn fod ar y strydoedd, reid nhw yn carchar lle maen nhw fod. Police emergency, how can I help? OK, how big was the knife? Gei di galod am cyllell. Unwaith dwi'n i ddweud bob dydd os na fwy. 205, yeah, there is a male stood on the bridge. Can we officer to my location, please? Bob dim yn cael ei luchio ar sgwydda'r heddlu ar y funud. Dwi yn marriage counsellor, dwi yn psychologist, dwi yn paramedic. Da ni dal i fod o wasanaeth sydd ddim yn cael dweud na. Diolch moch beth, diolch. Hwna sy'n gwneud plisma yn da, de. Bo chdi eisiau mynd allan, bo chdi eisiau gwneud y peth iawn, bo chdi eisiau helpu'r bobl, a bo chdi eisiau trio gwneud rhyw fath o newid yn y gymuned i'r da.